It is so unfortunate kunena kuti no fans ikumuthawato kondwanira nkhumwa kuchipani kuja ndekuti anthu amene amanena kuyima naye ndamenenso akumuthawaso akuti yayi izitu ndendalezo anthu amathaso kutuluka muzipani zikuluzikulu kuthawako ndithudi komabe Mesa kodi amanena ayime naye anayankhulako izitu pang'ono nkhani imeneyi. Nthawi zambiri timakhala ndi anthu ngati amenewa omwe mwina nthawi zina amafuna kuti no azikhala komwe kuli bwino momwe kumakhala ngati ndikuboma choncho ndifake anthu amasintha zipani. Chabwino mmene tamvera pamenepo akuti tuni mbali imodzi ya moyo imeneyo mbali imodzi ya ndaletu vutaka ndalewa amakonda ndekuti no kumene kuli kukuoneka ngati kuli zabwinoko basi ndikuthawiratu kumeneko ndetu mpaka nako mafunsabe kunena kuti kodi amayankhula kuti no zimenezi nanga kodi chimachitika ndi chani kumeneko. Ayi tifotokoze motere kunena kuti tu masiku apitawa kwakhalatu kuteko kuli msonkhano wa akuluakulu a chipani cha PDP chipani chomweno amachitsogolera ndi kondwanira nkhumwa ndipo amenenso anachiyambitsa ndiyeyo. Msonkhano umenewo unachitikira ndekuti kusalima kumeneko akuti zolinga za msonkhano umenewo namba 1 kunali kusankha maudindo amene anthu a maudindomo anatuluka chipani anathawa chipani ndikusankhiramo anthu kuti musangokhala mopanda anthu ndekuti kunalitu kusankhira wachiwiri wa mtsogoleri wa chipanicho yemwe ndekuti wasankhidwapo wanyuwani ndi Bertha Ndebele komanso ndekuti anadzasankhirapo msungichuma wa chipanichi yemwe ndekuti ndi Anthony Chekani. Obviously ndekuti fans yomwe imagwira maudindo amenewa inakechekako kuchipaniko inachitaya ndithudi kuzitaya. Ayi kuchoka pamenepo chachiwiri chene chonena kuti no akuluakulu a chipanichi anakhala pasi kukambirana kunoti no kodi no zinayenda bwanji chisankho chapita ndi ziti zomwe tinakwaniritsa ndi ziti zomwe sitinakwaniritse ndi ziti zomwe zinaenda ndi ziti zomwe sizinayende ndi ziti zomwe zinatipangitsa kuti tiluze chisankho cha pa 6 September 2025 chonsecho tinkanena kuti tikuchiphula ndifeyo. Tikamakambatu izi tikukamba kunena kuti akondwanira nkhumwa ankayankhula motsindika kunena kuti iwo ndi amene awinetu president ngati kunena kuti anayende kuti atachidzala chipani chawo chine chipani chachikulu kumadabwa zoti kodi awa muti alimba mtima ndi chani nde pano akufunano akuti akambirane kumeneko kuti kwenikweni ndi chani chinachitika kuti ifeyo tipezeke zoona kuti tiluze tisayiphule gemu imeneyi. Akonze zimenezo kukonzekera ndekuti pachisankho cha 2030 kuti nomwina mwake azayiphule atakonza zimenezo kuyambira kutali. Kusachoka pamene paja ndetu akutitu kunalinso kukambirana kunena kuti kodi no tipanga bwanji kuti chipanichi chizipeza ndalama tizipeza bwanji ndalama tikonze njira zoti chipanichi chizikhala ndi mopezera ndalama zake fande kuti kupanda ndalama chipani tochifapo zachizwikire amamembala akuluakulu amene apita kumeneko ndekuti amalipidwa ma transport obwererera zinthu ngati zimenezo malo ogona ndalama zimenezo zikuchokera kuti no ndetipanga bwanji kuti ndalamazi sadzapezeka kuti nthawi ina yake tikulephera kukumana chifukwa chonena kuti no chipani chilibe ndalama zinthu ngati ziti zimenezozo ndeta makambirana njaja kuti apanga mabizinesi kuti azilima kapena azipanga zotani koma ndekuti no chipani chikuyenera chikhale ndi njira zopezera ndalama kuti chipitirire patsogolo chisafe. Kumeneko ndi kumeneko amakamba zimenezi ndithu zimetaonera zija kukamba zono ti aya anthu danathawa mu chipanimu foma maudindo amenewo ndese anthu okhakula anthu ochuluka kwambiri maudindo osiyanasiyana mwinaso apasipasi maeriya chani zinangofaifa basi mukuziwa pano paso nanga anthu alibe nazonso ntchito zandale nanga si pano moyo anthu akulimbikira kuti basi tipange kuti panga survive bwanji zandale zinapita tinasintha ulamuliro basi tingapangeso bwanji kufikira ndekuti 2030. Now ndi zinthu zabwino kuti kumeneko kwamakakambirana kuti no chinachitika ndi chani kodi kuti tipezeke zoti ifeyo taluza chisankho osati tiwine tikonze zimenezo nanga maudindo mukhale muli anthu nanga tingapange bwanji zonse zimakakambirana zimamakachira kumeneko zinthu zabwino kwambiri. Mwinaso ndi chimodzi mwa zipani zomweno
zinaluza ndi zakhala pasi ndikuwunikira kuno kodino zinaluza chifukwa chani zingapange bwanji ndi zochepa ndizi ndi zomwe zimapangisa chifukwa zimaonesano kuno chipani chija chinakali moyo mwaona osati ndekuti chipani chikangoluza ndi kumangorozana zalaro kumangorozana wina anapita uko akakumba mbewa uko wina panopa ndekuti anazitaya kaya za chipani salo anapakira kale za chipani nkukazikaso pasi pa bedi ndekuti basi kumene akapezeka kuti akalima kaya kuti ntedza kaya kuti iyi ndi zofunikira kuti anthu azikapitiriza ma businesses zawo daily businesses kuti nokoti angapange bwanji moyo kuyenera upitire komabe ndekuti chipani chaso mwakhala pasi ndikuwunikira kuti tingapange bwanji nanga tiyenda bwanji ino apapa kuchoka apa kumapita osogolo gawo lathu likhala lotani kuonjezera ku Malawi kuti zingokhala chete kapena kuti tikhala otsutsa mphamvu kutsutsa waikaso zinthu zolongoso kosangoti kutsutsa tiyenda motani zinthu ngati zimenezozo chimodzi mwa zipani zochepa zomwe apanga zimenezi. Keep it up. Pafa kungokamba apa mkulu ameneyi nankhuma uyoyo, this was a very powerful guy. Anali munthu wamphamvu kwambiri. Anali munthu wamphamvu koma lona nikugwa kuchoka kumphamvu kumene kujaku kugwatu nkudzafika ponena kuti no basi no kungokwiririka basi no koma uyu anali munthu amene no samajomba ma headline itu mitu ya nkhani tsiku lina lililonse nthawi imeneyo amapezeka zonoriwa amapezekamo. Anali munthu wamphamvu, anali mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma ku parliament, anali munthu amene ngakhale ku DPP anthu ena ankaona kuti munthu uyu akhoza kudzakhala president uyu wa chipani cha DPP mwinaso ngati zingadzatheke ngati angadzavoteredwe khala president wa chipani cha dziko kalero tulimenero tikukamba nde kuti no nthawi imene anthu ankalinga kuti apita muthalika akalingaliro zonoti sindofuna kuyimaso basi ndikutula paso nanga amene angakawine convention mwina ndi amene wawa ankaoneka anthu amphamvu kwambiri. Ndi nduna yabwino za agriculture kumayigwira bwino unduna wa zaulimi anthu kumakamba zabwino za ameneyo koma amwene mene anazangopangira 10 amwene kwamba kuzunguza chipani cha DPP ayenda anachinyetsa aliru magaya ku DPP alibe naye mawu kuchipitisa ku court kutere kuvina nawo kutere iwe tachoka pamenepo sirufuna ukhale mtsogoleri zipani zotsutsa kukana amwene kukangamira mphamvu kutere kangana akuti sirufuna pita muthalika ayimire ndifuna ndiyimire ndine basi ndiyimire ndine amwene kukakamira munthu inu bwanji kodi kwenikweni pakana nde kuti kufika ndi chipani kuti kuononga ndalama chifukwa cha ameneyo kuyambisa kajeni kake kugawanisa chipani basi mbali ina inde kuti DPP achina Grazela Jeffrey ndiyeyo ndachina ndana achina nde kuti John Ilongo akumpoto uko kumabwera achina Nicholas Dausi fans yonse achina Oladi Musa kumeneko side yake nkuzabwera nde kuti no side ina inde kuti kula achina na Malomba aja fazile kumenya achina Mere na Vicha aja achina George Chaponda uku nde kuti ali ndiya Peter Muthalika division amwene munthu uja nkupezeka zoti apapa nde munthu uyu munthu uyu nde akufuna atenge president amwene akuti coup d'etat limeneyo atikugwetsa mtsogoleri kumene koko ndithu kuwukira nkugwetsa utsogoleri nkulanda chipani koma kuyesetsa ndi court kumagamulo oti ayipitani mukazipange sort out ku chipani kwanu komweko anangochosedwa amwene ku discipline committee takuchosamo chipani asanga ndichose muchipani ndekunalinso kulimbikira kuti sindofuna ndichoke muchipani malamulo oti akunena kuti mwachoka muchipani chosedwa muchipani mene muchipanga bwanji basi nditi ngayambiso chipani chathu maona ngati una kuti no mulalo yomwe anali nayo icho onse aja amulondola achina nsonda aja china ndani onse kumapeto chomwe chinachitika ndi chani munthu uja anakagwano nkukasandukano mmodzi wakachipani kakang'ono pansi amwene ndi kumene kuchaso fanzi kumuthawaso moyo wete mwina moral lesson ya nkhani iyi ngati tingapezeko phunziro ndilonena kuti learn to be humble where you are. Phunzirani kudzichepetsa pamene mulipo mu nthawi yaketu amapereka ngati chinthu chochiti chanu anankhumwa kanangoti adzichepetse bwezi ndekuti ali munthu mmodzi mwa anthu amene mwina mwake asankhidwa m'maunduna kumachoka kumene koko ndekuti basi ngati angazawine ndekuti no mu 2030 anakalibe achinyamata kuwina ndekuti kuphula president chifukwa ndekuti nobwezani ndi support ya fans ya ku DPP kuja fa kumene kuchako
kungokhala chipani pachokha mmene chilili muja mtsogoleri amene akutsogola makhawa atenga sapoti anthu ochuluka kumene kudzako osati kunsapotera yekhayo komanso pena amasapotera brand DPP ngati brand ayona koma ayi ndithu anakazigwetsera kuja olo kuti ubuilde PDP yo amwene uyenera ndi kuti no ulimbane ndi mafunde ochulukaru ulimbane ndi kuti ndachina PP ulimbane ndi kuti ndachina UTM malevo koma kafika MCP manamba zitulukamba choncho kalimba paka kafika pamwamba makalimbana ndi DPP zovuta ndithudi kumene kuja basi tungati anga makhale ndi maudindo ndikuwina UMP nthawi imene ndi kuti anthu akudera lake azakuye naye kumbudula basi that's the end of the person amwene ayi ndithu kuphunzira kuzichepetsa mu nthawi yake ngati zili zako umazipeza koma ukazikuza kuzitukumula puma ayi sizimayenda akuti